Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái inde Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái inde bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái inde comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyidde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Bekkúnore de asé thánda mezaj loi hotábattári hoibólla, koumore buzáibolla, koume yó de asé buzíbolla, Allaye de asé koumore toufik douk. Añárar Rohingya koum añára de ettór mazé nakam. Toi hás gorí añárar dóilla hodún elóm fori no fari de héndilla maincóttu yó dhoóñr dhoóñr de asé abas ókkol. Tóile hotá maincólla bicí dhoóñr bone de héndilla hotá ókkol kúliyore hoó fore, kiyá hoilé añára buzái no fari, buzái kúb saiyí, hotá híyanor mazé no aiyé de hétolla. Toi hotá honnán buli hoilé, ehón aiyóre murubbi ókkole ziyán hoór, sópnor mazé dekér. Toi yar agottú no deké kiyá? Yián de bicí age deká foittó de jinis. Yián de koumottú lage de jinis. Hétolla añárar activist ókkolore, añárar ziín murubbiyana gorí fare manúic híinore, añárattú bicí dhoóñr dhoóñr hotá ókkol abas diyóre hoó foijjé mogor fúnai no fari. Walekin fúnai no farónor moksód óilde, hítarattú imandari hoó de yían komzur hísabe tará yíanore mani no lode. Hétolla koumottú hotá hoibar cómot de jozba aái zagói, guccá aái zagói. Aijja yó hoór, háilla yó hoór, foóru yó hoór. Koumolla ham gorír en hoór, mogor koumottú ham ziyán gorá foribó, híyanor mazé tará ujuto no aiyé. Yar age tará zeto kisimor kisimor de asé zulum ókkol goijjé. Ehón báfiyoré soógoi, ar tará báfiyoré lot faiyé de óile, iín bekkún nizor fuaré bafe zulum goijjé de yían buzá foribó. Óila cúrut. Yían buzí faijjé de óile aijja lóti koum bekkún ettefak. Kiyá? Zeto kisimor de asé ham asé, taráttu hóraf fán muúntu yíanoré tará bekkún gorí félaiye. Óila cúrut Mastor Mohibullah sáb duniyattú giyé goi, Allaye íbar de asé guná hátá maf gorouk. Híin koumor de asé théla théli zoriya, kissú manúic muúntu aái no farónor zoriya, íbare cóhid gorí félaiye. Iín hár zoriya óiye en hoilé, añárar koumor murubbi ókkol, híinor zoriya óiye de, murubbi kuwálai fare de manúic, murubbi kuwála boni fare de, murubbi nizoré nize kuwálaiye de, híinor zoriya. Hók hotáre kúli hoó. Tobe yó koum zettór mazé fúrai zargói, híba honó ar loon no faiyúm. Híbar zagar mazé boói fare de héndilla manúic. Tóile ham yían híbaré ziyán goríbolla de asé, legam ek hotá. Añára pablik, refugee camp or mazé así de híine deílam. Híyantu híbaré de asé tará hóthai no fariyóre kuare zane fúrai félaiye. Héndilla ódode de asé zimmadari gorí fare de, zimmadari goré de, maincóre diyóre añárattú zimmadari híyan gorá foribó yó. Tui íbaré zimmadari goríbolla, politics olla banail hísabe ARSA re ducmoni gorí ham yíanottú íbaré cóhid gorí félaiye diya. Iín kiyólla? Murubbi ókkolor golot fehmir zoriya. Tóile tará ham gorér hoódde híin de asé. Hár ottór mazé añára ítararé thúkai de kiyén hoilé, tuáñra ham goródde murubbi ókkol, activist ókkol zedúne politics gorór, zodi moidanor mazé tuáñrar fuain no táke, tuáñrattú háttheng sára, tuáñrattú háttheng no táibo. Politics halloi goríba, difá gorá forer halloi goríba. Tuáñttú zobin ekkán loi hoijjó óiye, zobin yíanor mazé tuáñttú aró bola asé de, híte de asé zobin yían zai félaiyé, tuáñttú ruiyó de ere duk goríyoré, Háibarot tuáñr mazé uti loi giyé goi. Híyan zaiyóre, ítara dánni loi kiyá giyós goi, toré eén goríyum, toré héen goríyum, héen hoité hoité, ítarattú híyan hái ói zagói. Ekkán añárar koumi mesal diyóre hoóidde. Toi hé thaimor mazé tuáñttú zodi tuáñr fuaindóre ador nolage dóile, tuáñr fuainde zodi dai aní nofaré dóile, tuáñr fuainde zodi híyanor mazé al sói nofaré dóile, kuçólaye sói dibo néki, kuçólaye tuáñre rui diyóre, dai diyóre hábaibo néki? Sógoi yián hoiyé dé eri. Tuáñttú soinná táa foribó, doinná táa foribó, ruinná táa foribó, endilla no né? Étalla hoóidde mor bái ain, añárar activist ókkol, añárar murubbi ókkol híinoré añára hotá hom buzái no fari. Tuáñra sóbut goró, hom se hom taráre zulúm no goró. Eén zettór mazé hoót accílam, híyar baade ki goijjé? Zero point ot zaiyóre taráre ettór hámela goríyoré, yá eggúa luksan goijjé. Zodi tarár erada mozbut no táito, ham ziíne goijjé híinor erada zodi mozbut no táito, tará buth bóri bekkún Malaysia, Irufot guli no faittó néki? No gole kiyá? Aijjó añárar koume biccác no goré de, tará hoóde feçolla goré, eén hoi aró hodún de asé, tarár uore tuhumot der. Tóile ARSA r mazé ham gorédde manúic ín baár kúle guzorédde, híyattu aró nakabel de néki? Oinno oinno decór mazé niyóile zargói de manúic, buth bóri bóri óre, híyattu aró ki nakabel de né manúic ín? Híyattu aró nasalák de né? Añárar koume yíanoré nobuzé, yíanoré montú nuané. Kiyá? Decór muhábbot loi ar ekkán ze ham néki Allaye Allar Rosulore goráiye. Híyanor mazé hodom diyóre tíaiyé de manúic híinoré añára de asé hárottor mazé terrorist hoón, híinoré de asé, dóriyóre Bangladecór mazé fulic fuadaré thiañ foicá hábai mari felon, dhoilla bodhoilla tuhumot lagon, iín de honó murubbir ham noó. Hétolla hoiyé de murubbi ókkol, murubbi ana goródde óile tuáñra háththéng loó. Háththéngor kodor goró. Híin tuáñrar háththéng. Héen hoiyaré bicí buzáiyi, mogor nobuzé. Híin hoódde óile tará dhoilla bodhoilla de asé, ARSA ye thiañ hamar, ARSA lla mate de híine thiañ hamar de. Héen hoi hoi hotá zettór mazé hoibó, héttor mazé añárar zubanottú aái zagói. Tor dóilla siyasot goróinna manúic, endilla nakabel siyasot goródde óile, ar zodi tor maa bafe toré fundhule kiyá mari no fele, héen hoi ar hotá hoiyé de kiyólla hoó foijjé de? Ei ínolla yá. Hotá yá de dhoóñr hoóir, mogor hók hotá hoóidde. Aró bout age, bicí agot, agottú loti de asé añára endilla bekkíline nizor ham yíanoré keéngorí loi zaiyaré muúmikká añárar fuain zai faribóu de. Aññí de baár kúle boiyóre añáttu zaa noforér. Aññí sóbut kiyá gorí nofarir? Héen hoi zodi goittám, añárattú etodin théta há nofoittóu. Moge añárar uore endilla fáçiyoré zai nofaittóu. Añárar koum ziín héçe accíl, híinoré Moge farattú niyalai nofaittóu. Híin niyalaiyé de keéngorí? Kessú añárar activist kuwala de héndilla manúic, Mog loiyaré hotá hoó bóle, Mog loiyaré ham goré bóle. Har fuainde de asé, ARSA gorédde, hítara bóle te saráng de. Hakiki saráng diyoré de asé, híin ódde de. Zulum goráiye de hétolla, aijja añáráttu hoód nise zoi foijjé. Añára strong ói no fari. Tobe yó, híinor ereda motafe Allaye de asé taráre eddurór mazé raikké de híyan añáráttu buzá foredde, híyan añára nobuzídde hísabe añárar koumottú hoçé duk fa forer. Aziya de asé murubbittú murubbir izzot nái, activist-ottú activist-or izzot nái, politics goríbar izzot nái, ehteram nái. Tóile de asé aijja beizzoti, zilloti. Ar honókkán zagar mazé gele añára muk no fa, añárar koum híine. Kiyá? Ezzon zadde híyanor mazé hítar fiçó botti tará lamai aníbolla bóle aró tinzon foóñse goi. Iín ettefak no tónor zoriya. Ar ettefak óiye buli óre, tóile de asé taráre sóbut gorér buli, hámaká zaiyóre éçe giya kurusi loi cílluwa foribó néki? Ar kurusi loi cílle, kurusi híyan de asé ARSAr fúañti ham goríbolla, kurusi loi aile, tóile de asé hátiyar háñdot luwa foille, héçe zaile ítara hátiyar nodibó néki? Híba Thuntheng ók, híba Neseleng ók, híba Cumong ók. Aññí tuáñrar fúañti goríyum de, aññí baáre no táikkum hoódde óile, íte híbare de asé lorai dibó néki? Lorai nodibó. Hítara dhoilla borabor ze elómdar manúic, ARSAr bútore ham gorédde era asé. Nái buli héen honó maar fuaye hoói nofaribóu. Hítattu híyan fosón lagedde tolla, ar zone gorédde tolla, híte gorédde híyan. Zeén niki añárar Moulovi Mustak sáb, Allaye híbar agor guná, fisór guná bekkúnore maf gorouk. Íbaye ze mehénnottin koumolla buli goijjé. Híbare dua tuumot lagai lagai, híbare hoto kisimor kisimor galali gorí gorí. Tóile ze moulovi ókkol, ze alem ókkol sañdabazi gorí gorí de asé, dece dece boi boi hár, híine goréddiya. Yían cúço ham niki, ham yían goijjé dé? Yían zane ham cúço lage niki? Buzí to saádde óile ham yían de cúço no. Aññí tui kiyá no zoron hoidé asé, híyanor mazé suwab ó, híyanor mazé asé, jonnot fa, híyan Allaye goittó hoiyé, tui kiyá no zor? Ar zone héen hoói no fare fán. Endilla burá aiyumor mazé ze manúic cóiye asé, añárálla koumolla buli mehénnot gorí duniyaittú zaibolla kucíc goijjé. Íbare foijjonto zedún tuumot lagai lagai añárar koume hotá ókkol hoiyé, zedún galali goijjé, iínoré báfi saáidde óile, yían nogorá sára koume hók faibóu, honíkka hók dibóu? Allaye zodi Allar Rosúloré goráiye dé óile, híanoré nafosón gorí añára boói táikki dé óile, añára hók faiyúm né? Hétolla nize gorí nofarir, ar zonoréo goittó nodir. Baár kúle boói tái, zodi ehór maitté dé óile, añár koumoré mariyóre meçir mazé bazái félaiye dé ottór mazé, añár koumottú hátteng táiyore, híte hátteng lariyóre moijjé buli, híte tereré só niki? Ehór hotá hían uddá hoói nofaillé, hítare yián golot niki? Héen uddá hoóiya notáile, tóile koume keéngorí taré sóbut goríbou? Íbare keéngorí activist hoibóu? Héçe honó añár fúañti aiyóre guli margá híyan de hoiyé dé noó. Tuáñra añáráre sóbut goró. Tó politician ore hoó de eri. Añár koumottú zetór hók zettór mazé sínaile félaiyé, zettór mazé doriyat bácaiyé, taráttu yó hátteng asé loçíbolla, hétolla loçédde ar zaibar zaga nái. Hén hoói ek kotá, héndilla sual ek kotá tulíbolla manúic nái. Mogor ki activist bóle. Aró hoóde duwa tuinna manúic kiyé hoóde ínoré dóri feló. Ar kiyé hoóde añára eggúa banaiyúm. Banadde ho bosór óiye, banai boinné né? Kiyá? Ekelas notáile nobone de. Híyan tó Kuran Córif dóri hoilé guná noóibo. Ekelasor sáte ham gorí yá zodi ódde óile etodine boóut boni zaito goi. Zedúne nam dóijje, abas diyé, zetorilla kisimor kisimor de asé, organization banaiyaré de asé, añárattú endilla eggúa guruf uçá foribó, héen hoi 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 de bekkúne fura koume fúinno. Zodi híyan ekelasor bari óito, ekelasor abas óito, etodine boóut boni zaito goi. Hétolla ziíne ham gorér, aijja murubbi nizoré nize boniyaré, nizor fuaindóre fosón nogoillé, nizor fuaindóre sóbut nogoillé, bafe fute hoijja diyé fániri. Bafe fute hoijja de gorí yiánor mazé oinno zoliyóre de asé thánda óibo né? Yián bafi saidde óile añára koum bekkúnottú buijjá. Hétolla hoóidde Allaye bekkúnore buzíbolla toufik douk. Honíkiye honó añárar ducmon no. Ruáingga hoóde íba añára 40 lak asé diyére. Añárattú 60 lak keéngorí boniyum hén kuwa foredde ottór mazé activist mumikká edde óile activistor fissá kiyá théli ditam? Activistor zaga kiyá no táito? Activist hoóde hín, murubbi hoóde hín, politics furafuri zimmadari tarár. Zedún tuñí zodi dec foódde óile, decór bútore dec yíanoré de asé salai niza foredde óile, híine salaibó de. Híinor fura hók. Aññí murá bútore ham goijjí buli óre de asé, zar hók taré nodiyóre, aññí hían loiyóre gorí fariyúm néki? Taráttu manúic híinolla lagettó. Hóde ítararé kuare kurusi dibó néki, hóde kurusi yó dibó ítararé éçe. Kurusi hítarar, ziíne politics goríbo, ziíne taráre hémayot goríbo, hítarar kurusi híin. Kurusi hátiyar dóribo de hítar no. Hítara kurusi nolodde di nofaredde. Kurusi loinna nái de añára Ruáingattú. Añára Ruáingattú bekar hotá hoi hoi aré hát theng sára kutbar doinna asé de. Kuthor kodor nái de. Kuthor kodor félai dedde. Kurusi loinna, kurusi loinna táito, bout age ói zaito kurusir ham. Zaré kurusiye tolob goré, híte kurusi loibolla nozá. Añárar activist ókkol, añárar murubbi ókkol. Kurusi loinna ziín asé, híin kurusit noboiyé. Buá gorai nofaré. Kurusit mazé kurusi dahái dile ítararé sóolore dase, sóole zoddikke fán. Guzora guzori ói zagói. Hétolla añárar izzot kodor honó mikká nái de. Ze kurusi loi boitó, kurusir ham goittó, bout age dase añára Rohingya hók fai zaitó goi. Añárar edún koum dase, edún nojuwan ókkol Bangladecor zobinor mazé koros fai de dina maitto. Yián hoi faro né? Allaye demak diyé báfibolla. Demak óile báfo na. Aijjó keéngorí dase bekkún miliyóre ham gorí nizor hókolla ze zeddúror laik, hé durot ham goríbolla zodi añára nizoré nize ettiman óidde óile, hailla ói zaiboi añárar hók. Añára de hókkoré théli dóri boói roiyí, añárattú modot goittó óibo híinoré théli dóri boói táikki. Hétolla yar age becá becí hoó giyé hotá, yó kili lamba ói zargói. Añárattú zodi honókiye modot goillé modot híin loibolla zodi tára no táke, añáráre modot dibo hone? Añára modot táile loiyum hoçé? Ítara hoódde añára eén faáthi uggúa banaiyum, eén añárattú giya uggúa bonibó, thim uggúa bonibó, modot loibolla. Boinné né? Óde óde moidanor mazé ARSA hoó diba tiyari. Híyan mazé zodi tuñí dibolla kucíc no goró dé óile, híyan mazé zodi dibolla mouka no dó dé óile, tuñí de baáre politics gorór bóle hoór, tuáñr politics óibo né? Hétolla hoiyé dé, tuáñra hátteng sára kiyá de asé politics gorór, tuáñra tára sára kiyá de asé modot magór. Hoçé dibo? Eén hoódde óile añára koumoré buzái no fari. Ki añára elómdar noó de, koumor montí aiyóre de asé Zoom meeting gorí no fari de, hétolla. Allaye e añárar murubbi ókkol híinoré de asé, ze zeddúror laik, ze ze tokkar manúic, hé tokkar ham goríbolla, héndilla tokkar, zar zar tokkar mozin te te izzot faibolla. Allaye kobul gorouk. Incállah añára háilla bina kamiyab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.